لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله، الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الفضيلة حوض شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجداتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أن الله الكريم الرحمن يتغشاكم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. ثم قال عدله صلى الله عليه وسلم. عدله صلى الله عليه وسلم, keadilan, keadilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napa arti adil tu ya? Hah? Sama adil tu, jar kita tu bisa sama rata. وضع الشيء في محله, menempatkan sesuatu pada tempatnya. Kalau orang baik, kita baiki jua. Kalau orang bagus, kita puji, itu adil. Kalau orang kada baik, ya kah, kita sariki, itu adil. Kalau salah, dihukum, itu adil ngarannya. Nah, jadi adil itu menempatkan sesuatu pada tempatnya. Kupiah andaknya di mana? Di kapala. Kalau kupiah andaknya di batis atau di lintuhut, itu kada adil. Penuntut ilmu, ya kah? Tugas nuntut ilmu tu adil, menempatkan sesuatu pada tempatnya, belajar. Guru tugasnya maajar, nah, itu adil ngarannya. Nah, jadi menempatkan sesuatu pada tempatnya. Kalau polisi tugasnya apa? Jagaan namanya, menjaga rakyat. Yang itu adil namanya. Mun polisi baca doa salamat, nah, misalnya yang lah ilmunya inya ilmu polisi. Nah, itu kada adil ngarannya. Nang adil itu tukang baca ilmu, nang beilmu agama, yang lah. Nah, adilnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ومن كمال عدله صلى الله عليه وسلم أن قريشا أهمهم شأن الجاهلية، شأن المخزومية التي سرقت. وقالوا من يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالوا ومن يجترئ عليه إلا أسامة بن زيد رضي الله عنهما. hubbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa min kamali adlihi, dari kesempurnaan adilnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu paling adil, paling bijaksana. Kada bisa membeda-bedaakan siapa kah, siapa kah, sama aja. Anak kah, kawan kah, keluarga kah, bilanya salah, salah. Nah, itu sempurna ngarannya. Lain misalnya, napa ngarannya nih? Tumpul ke bawah, kayak itu kah? Tajam ke bawah, tumpul ke atas. Tajam ke bawah, sudah nang sakit-sakit, amun sudah urangnya nang biasa-biasa haja, oh, dihajar terus. Tapi kalau sudah urang atasan, kada kawa bakutik jua. Nah, itu kada adil. Jadi nang ngaran adil itu pokoknya siapa nang bujur, bujur, dasar bujur. Siapa nang salah, disalahakan. Daripada apa, kamali adli, daripada kesempurnaan adilnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna Quraisyan ahammahum sya'nal jahiliyah, sya'nal mahzumiyati. Bahwasanya urang Quraisy ahammahum, telah menjadi pikiran terhadap mereka. Ada urang Quraisy ni nang jadi beban, nang jadi pikiran. Napa masalahnya? Sya'nal mahzumiyah. Seorang sya'nal mahzumiyati, keadaan atau perkara seorang perempuan mahzumiyah. Jadi ada suku di Mekah tu ngarannya Bani Mahzum. Ada suku Bani Mahzum. Bani Mahzum ini bubuhan urang-urang hebat, bubuhan bupati, bubuhan tokoh-tokoh Arab. Jadi suku Bani Mahzum ini termasuk suku nang hebat-hebat situ. Takumpul situ bubuhan urang-urang nang hebat-hebat. Polisinya di situ ada, tentaranya ada di situ, camatnya ada di situ jua. Nah, jaka kita wahini tu ya kalo. Jadi bubuhan urang Quraisy ini ahammahum, menjadi dukacita lawan mereka, menjadi pikiran, kaya apa nih? Kanapa garang? Ada seorang perempuan Mahzumiyah allati saraqat, yang telah mencuri. Saraqat, mencuri. Jadi ada bubuhan anak pejabat, bubuhan anak daripada Bani Mahzum telah mencuri, mana bibinian pulang. Perempuan jadi maling. Nah, mencuri. Jadi nang jadi beban oleh buhan Quraisy ni kaya apa kita? Dihukum tia abahnya ketua suku. Dihukum tia bubuhan situ urang-urang pejabat barataan, urang-urang hebat barataan. Jadi kaya apa nih? Maka kada dihukum pulang, Nabi ada. Sadikit Nabi warai, bila salah, salah. Mencuri pulang gawiannya. Nah, jadi lalu jadi beban, jadi pikiran. Kaya apa kita nih leh? Jadi jar sebagian mengatakan, dusa gin bapadah lawan Nabi, diam aja daripada kita kana hukum kena oleh bubuhannya. Amun kita sanksi, amun kita potong tangannya, harau disarang buhannya kaya apa kita? Nah, mudah kaya itu tu ya lah. Nah, jadi beban. Ada nang madahkan, mun kada bapadah lawan Nabi pasti ketahuan jua akhirnya kita nang disadiki Nabi kena. Nah, jadi pikiran tu ahammahum bahasa Arabnya, jadi beban. Faqalu, lalu ujar sahabat, "Man yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Siapa kira-kira yukallimu, yang bisa bapandir, nang menyampaikan kabar ini? Siapa kira-kira juru bicara kita nih? Yukallimu tu nang, kallama yukallimu takliman. Ya lah. Apa kallama? Pandir. Nang menyampaiakan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha, pada masalah ini. Kira-kira siapa ya nang wani mandatangi Rasulullah mamandiri masalah ini nih? Artinya mungkin ya tadi karena nang mencuri ini bubuhan urang penting, amun sudah maling hayam ya lah, dihukum 6 bulan, kukunya pacul, kena pukuli, kena sanksi. Tapi kalau sudah mengorupsi 2 M, kadada bunyinya. Kalau sudah nang orang-orang hebat nang berbuat salah, dada ai dihukum-hukum. Iyalah. Nah, di sini kita di pondok ini belajar kaya apa kita handak berbuat adil. Jadi kita napa ngarannya tuh? Jadi organisasi itu belajar, belajar jadi pemerintah, belajar nang kita nang ayumi siapa, nang kita layani siapa, kakawanan di kamar, kamar sini, kamar sini, kamar sini, kaya apa? Kawan-kawan kita nang kada sembahyang, kawan-kawan kita nang talambat, kawan-kawan kita napa nang talanggar, nah kaya apa kita? Kadang-kadang amun sudah kawan, ya lah, kawan sakalas, dosa gin dihukum jar. Dosa gin dipanggil kawan kita aja. Nah, ya lah. Nah, ini belajar kita. Jadi mamparaktikakan kaya apa kita handak bijaksana. Kaina ikam, insya Allah buhan ikam ni barataan kena jadi tokoh masyarakat di kampung masing-masing kena. Kaya apa kita menghadapi masyarakat macam-macam di situ. Amun kita di sini ja kada adil sudah. Kita di sini ja kada bisa kita memimpin orang misalnya, apalagi di luar kena. Nah, jadi kita sini barataan semua nang pelajaran-pelajaran ikam di dalam pondok ini, ini pasti kena tapakai buliknya kena. Jadi Ustaz ni pengalaman tuh lah. Dulu alhamdulillah Ustaz sakulah di Pamangkih, ya Allah, di Barabai, nah di Ibnul Amin. Di situ tuh kita kada disuruh membaca Yasin, kada disuruh jadi imam. Jadwalnya guru-guru barataan di sana. Jadi imam subuh Ustaz si anu, kakak si anu, nya situ kakak pilih dihial. Nah, jadi kipayah urang barataan guru-guru, sebab minta 50 aja guru-guru, minta 100 kipayah masih guru-guru lagi. Kalau kita alhamdulillah, nah santri belajar sudah. Mun kadada gurunya seorang menjadi imamnya. Maghrib ustad imam, isanya santri. Maghrib, isya guru, zuhur, asar santri. Nah, belajar. Jadi kita sudah belajar. Jadi kalau ikam tuh lah melaksanakan apa-apa nang tugas-tugas nang ditulis, ditugasakan oleh bubuhan kakak kita organisasi tuh lah, tugas azan, tugas baca tahlil, baca wirid. Insya Allah ikam paling kada jadi tuan guru kampung kena. Untuk masalah tahlil ja, kawa kah pian mimpin tahlil, beres. Kawa kah pian mimpin sambahyang hajat, beres. Kawa kah pian anu napa ngarannya mimpin yasinan, oke. Nah bisa, karena kita di sini latihannya guru santri langsung nang turun. Nyola kipayah bisa. Nah, jadi tuan guru lah insya Allah barataan buhan ikam niki. Nah, memimpin masyarakat, jadi ketua asrama, ketua kelas, itu kita mempraktikkan kaya apa kita mengamalkan ilmu adil tadi itu. Nyata kan adil itu maknanya adalah menempatkan sesuatu pada tempatnya, bujur-bujur sesuai fungsinya masing-masing gitu. Lalu ketika ada masalah, nang ngalih ni kan berbuat adil, napa yo kawan nang salah. Nang ngalih ni napa yo ading nang salah. Nah, paadingan aa. Ya lah. Jadi pikiran, kira-kira siapa nang sanggup bepandir lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Minta karinganan lawan Nabi ni kira-kira siapa? Faqalu wa man yajtari'u alaihi illa Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma. Hubbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada wa man yajtari'u, tidak ada wa man, siapa lagi bahasa kitanya. Wa man itu kan siapa lagi yang berani alaihi atas baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berani di sini bukan berani melawan Nabi, kada. Siapa lagi nang wani bepandir lawan Rasulullah kecuali Sayyiduna Usama ibni Zaid. Siapa Usama bin Zaid? Ini kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usamah ibni Zaid ini kekasihnya Nabi, hubbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sayang banar lawan Usama bin Zaid ini. Nabi sayang lawan abahnya. Siapa? Zaid. Zaid bin Harisah. Ini sayang banar Nabi. Zaid ini asalnya siapa ya? Asalnya hamba sahayanya Siti Khadijah. Yalah asalnya tuh. Lalu imbah Siti Khadijah meninggal dunia, dimerdekakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi karena kenapa ya? Karena Nabi kita ini kalau bisi hamba sahaya, Walaupun hamba sahaya tu lah susuruhan, tapi Nabi tetap sayang barataan. Makan dimakani, duit dibarii, segala-galanya fasilitas diunjuki. Amun hamba sahaya nang aslinya tu kada begaji, disuruh napa kah? Ayo pukul, nah itu. Tapi kalau Nabi, hamba sahaya nang kaya anak. Sampai-sampai Sayyiduna Zaid ini, napa ya? Kawin lawan Sayyiduna Zainab. Nah, Sayyidina Zainab. Ya kah? Lalu nih, Sayyidina Zainab, apa, Zaid ini baisi anak ngarannya Usama. Nabi sayang lawan Zaid, sayang jua lawan anaknya, yaitu Sayyidina Usama. Jadi ujar bubuhan sahabat, kadada nang waninya, nang wani bepander lawan Nabi ini hanya Sayyidina Usamah bin Zaid. Kenapa ya? Karena Nabi sayang banar lawan Sayyidina Usama itu. Hubbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar urang, wahai Usama, bahasa kitanya nih, wahai Sayyidina Usama, ikam haja nang wani bepander, tolong pang sampaiakan lawan Rasulullah nih. Tolong sampaiakan lawan Rasulullah. Kada usah gen dihukum. Siapa? Parampuan nang mancuri bubuhan suku Bani Mahzum tu dusa gen. Mangalihi, ngalih. Itu bubuhan urang-urang kuat. Itu abahnya pejabat. Itu abahnya ketua suku. Ngalih kita kaina. Padahi lawan Rasulullah kaitu. Biarlah sudah. Tapi amun bubuhan urang-urang nang sakit, bubuhan nang lain-lain, ayu ja potong tangannya. Tapi kalau bubuhannya tu ngalih. Nah, lah, sampaiakan lawan Rasulullah. Fakallamahu Usamatu radhiyallahu an, maka berbicaralah oleh Sayyidina Usama lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Sayyidina Usama menyampaikan lawan Rasulullah. Ujar Sayyidina Usama bahasa kitanya nih, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Apa jar Nabi? Napa nak bahasa kitanya? Ada Rasulullah, dangarlah habar lah. Dangarlah habar sudahlah. Napa jar Nabi? Itu ada bibinian mancuri. Siapa jar Nabi nang mancutan? Siapa nang mancuri? Siapa? Binian kah? Inggih ya Rasulullah. Siapa garang? Bubuhan Bani Mahzum. Bani Mahzum ini bubuhan urang hebat. Bubuhan urang-urang tokoh-tokoh hebat situ, kumpulan situ. Komplek perumahan harat-harat situ urangnya. Nang sugih-sugih, pejabat-pejabat. Jadi, mun kawa Rasulullah, bahasa kitanya nih, dusa gin dipotong tangannya, kada usah gin disangsi. Wah. Lalu Nabi kita dalam riwayat lain merah muka Nabi. Padahal nang menyampaikan siapa ya? Usama ini urang nang disayangi Nabi. Tapi kalau mausul nang kada bagus, dusa gin langsung dihukum. Lalu jar Nabi kita, "Atasyaffa'u fi haddin min hududillahi ta'ala?" Atasyaffa'u, apakah engkau memberikan pertolongan kepada orang yang melanggar daripada had Allah Subhanahu wa Ta'ala? Had tu jar kita hukuman. Hai Usama, ikam handak menolongi kah? Ikam handak memberikan syafaat kah? Atasyafa' fi haddin min hududillah. Ikam handak membantu tentang hukum daripada hukum Allah kah? Supaya kada dihukum kah ikam nih? Jadi besuara nang kaya ini. Nah, padahal Nabi sayang banar lawan Sayyidina Usama. Tapi bila salah, dimamai Nabi. Summa qama, kemudian Nabi kita berdiri. Fakhtataba, lalu Nabi kita mahutbah. Kumpulakan barataan jar Nabi. Nah, iya am jar Sayyidina Usama di bamamai am Nabi nah. Bamahutbah, takumpulan buhan sahabat barataan, summa qala innama ahlakal ladzina min qablikum annahum kanu idza sariqa fihimus syarifu tarakuhu wa idza sariqa fihimud dha'ifu aqamu alaihil hadda. Waimullah jar Nabi. Lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Nabi mahutbah, "Innama ahlakal ladzina min qablikum," sesungguhnya hanya saja binasanya orang-orang sebelum kalian. Urang-urang sebelum kalian dahulu, tahulah, jadi mereka tu dihancurakan oleh Allah Ta'ala, dibinasakan oleh Allah Ta'ala, ujar Nabi, annahum. Nih kesalahan mereka. Annahum bahwa mereka, kanu, mereka, idza sariqa fihimud dhaif, idza sariqa, apabila mencuri pada mereka oleh orang-orang mulia, urang atasan, bubuhan pejabat, bila inya mencuri, mengorupsi, tarakuhu, mereka biarakan aja. Taraku tu mereka tinggalkan. Biar ha, kada usah diurusi gin. Nah, wahini kira-kira terjadi lah nang kaya itu lah. Bila orang-orang nang pejabat, tadi maling hayam, kasihan banar. Ya salah, salah sih, bujur salah mencuntan. Tapi ya Allah, masuk penjara 3 bulan, kuku pacul, muha bintat, dipukuli, betis nah paculan kuku, dicabuti orang. Hoi kam, ayam, baku, pukuli. Padahal ayam sikung aja. Tapi tetap dihukum jua, cuma sekali nang mencuri lebih pada ayam, atau misalnya napa, mengorupsi beratus miliar, mencuri napa lagi, menjual pulau, menjual macam-macam ai, negara dijualnya. Dede, tetawa aja, minum kopi aja nya. Napa maka kada dihukum? Hah, mangalihi menghukum ini tuh. Habis kita dipecat buhannya, habis kita kada jadi pejabat, habis am kita hilang pangkat kita. Nah, ini jar Nabi kita jadi penyebab binasanya orang-orang baru, dibinasakan oleh Allah Ta'ala. Nah, wahini lihati kita macam-macam bencana, ya kalo, macam-macam musibah, harga-harga banaik, hah? Segala-galanya, penyakit-penyakit corona diberi Tuhan, padahal kita nih orang Indonesia ini baik-baik. Cuma ada oknum-oknum nang maulah hukum Allah ini kacau. Napa ya? Bila nang mencuri bubuhan orang-orang mulia, mereka biarkan. Wa idza sariqa fihimud dhaif. Tetapi apabila nang mencuri bubuhan orang-orang nang lemah, rakyat kecil, kada ada beisi kenalan, aqamu, mereka melaksanakan, alaihi, atasnya itu si dhaif, al-hadda, akan hukuman. Oleh orang biasa dihukum ai. Tapi kalau sudah nang lain kada dihukum, waimullah, ujar Nabi. Demi Allah. Bersumpah Nabi, demi Allah. Lau anna Fatimata binta Muhammad. Seandainya Fatimah anaknya Muhammad. Maksudnya apa ya? Seandainya anakku tuh nah jar Nabi, sarakat atau sarikat, seandainya anakku tuh mencuri, laqata'tu yadaha, aku akan potong tangannya. Jangankan ikam, jar Nabi kita, jangankan suku Bani Mahzum, jangankan binian nang lain, anakku Fatimah, Sayyidatuna Fatimah, anak Nabi nang paling disayangi oleh Nabi kita, amun coba-coba mencuri, pagat tangannya Nabi. Nah, Nabi saking adilnya. Tapi kira-kira anak Nabi ada nang mencuri lah? Tidak ada. Nah, ini seandainya lau. Lau tuh napa bahasa kita? Lau. Kalimat napa tah? Iya, lau tuh jikalau, cuma lau tuh maknanya al-imtina lil wujud, kada mungkin. Jakanya aja. Jaka tuh kada terjadi. Seandainya, jakanya inya tuh lah kada kawin jar. Aku ngawini sudah jar. Jakanya berarti sudah kawin kada? Sudah. Jakanya inya sakulah sini, beh, rami tuh pang aku jar. Sakulah sini kada? Kada. Lau. Seandainya jar Nabi, Fatimah anakku Muhammad, anakku tuh nah. Seandainya Sayyidatuna Fatimah, anakku jar Nabi, mencuri, kupotong tangannya jua. Nah, ini adilnya, yo, sanggup lah ikam kaya itu lah. Kita kadang-kadang yo lah mun nang keluarga, ading, atau ngalih ai kakawan sakamar, ngalih ai berbuat adil. Nah, ini ngalih-ngalih nih, ini maulah binasa. Hukum jua. Ngalih ja mun dihukum, kayapa kita kena aja. Nah, kaya itu pang sudah. Makanya Rasulullah ini luar biasa, paling adil sudah. Nah, jadi kita di sini ya paling kada adil sedikit-dikit lah. Latihan dulu yang lah. Latihan kita. Menempatkan sesuatu pada tempatnya. Ikam sebagai santri nih, bujur-bujur sekolah tuh adil ngarannya. Tugas ikam belajar. Tugas ikam napa? Nih membaca kitab, latihan 3 tahun, harus ada target. Minimal ikam 3 tahun tuh ikam Doa salamat hafal, juz amma hafal. Itu minimal. Kawa jadi imam magrib isya barang, subuhnya ayu ja kada kawa dahulu. Magrib isya wani sudah. Ustaz, pamulaan jadi imam tuh di sini pang dah. Di sini pang kita alhamdulillah. Jadi ya Ustaz mau sering Ustaz sampaiakan, kalau di pamangkih tadi tuh kadada latihannya, kadada napa jar urang tuh. Hah? Penampilan tampil tuh kadada kita. Jadi santri itu kadang-kadang lulusan di sana kadang-kadang bisa kada bisa. Bukan kada bisa, kada suah. Kada suah prakteknya kadada. Jadi imam gugup nah. Suruh imam samping kipayah, lima takbir. Bawa sajadah. Samping kipayah bawa sajadah karena kada suah samping kipayah kaya apa? Amun di sini kipayah kita mayatnya datang ke sini mailangi. Kepada santri berataan, mayat telah menuju masjid, jalannya sudah ke sini sudah. Nah, alhamdulillah, praktik-praktik itu penting banar. Muhadarah, umpat ikam latihan ceramah. Kaina suatu ketika mun ikam bulik, urang-urang kampung kita tuh lah barataan nih, urang-urang masyarakat kita di kampung nih. Itu mandangar ikam sekolah pesantren, barataan bersyukur. Alhamdulillah, cil ai anak pian sekolah pondok. Mudahan kena inya kawa jadi imam di sini. Nah, mun inya bulik kena kawa inya ceramah kena bulan maulid, inya bulan puasa kena kawa maimami langgar kita, inya bulan puasa kawa kena inya anu kena napa nih jadi amil zakat kena di sini kena. Nah, itu harapan urang. Jadi belajar ikam sih bujur-bujur. Kena di rumah ikam nah kena anu, Cil, pian kana yasinan, Cil ai. Kaina aja dulu yasin, aku mahadangi anakku datang aja. Kena pas anakku datang, kena jadi aku kada mencari guru. Gurunya ya anakku sudah. Baca yasin kena. Apa nyamannya ikam nah? Imbah urang takumpulan. Ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Fatihah. A'udzubillahi min yasin turja'un. Habis. Tahlil. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Urang banyak udah tahu ai nah. Anggaplah urang tuh bungul barataan. Anggaplah urang-urang nang kada sekolah tuh di bawah kita. Misalnya tuh ya kalo sedikit manakib jar. Nah, manakib pulang dibaca. Ada manakib Sesaman ada, Syekh Abdul Qadir Jailani ada, Siti Khadijah guru aja, masya Allah. Nah, mudahan ikam jadi alim barataan. Nah, di sini dipraktikakan nang kaya itu. Bang, belajar. Jangan di segala giliran azan kada mau maju. Bakuciak dalam kulam tuh nah, di banyu tuh nah, supaya bagus suara. Latihan bakuciak di banyu tuh. Supaya kuat. Jangan azan. Hayya 'alas salah. Apalagi hari Minggu, hari Ahad tuh kuitan santri banyak datangan tuh lah zuhur nih. Jangan nang azan nang pina nang kaya tadi teh. Hayya 'alas salah. Nang bujur-bujur. Jadi urang kampung tuh urang kampung itu. Kalau buhan ikam ini suara masih bagus, masih bujang, masih fresh lagi. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Nah, nyaman jua. Nyaman jua didangar ya lah. Nah, belajar azan barataan. Ya, ini panting banar sebab kenapa ya? Karena kita ini barataan harapan doa urang barataan. Tampulu di sini belajar bujur-bujur. Napa nah ikam belum bisa lagi belajar jua. Ya kan? Tampulu di sini jangan guring terus. Jangan apa ngarannya kada turun garing terus. Nyata ai garing amun nang makan kada pagi, siang kada makan, sore kada makan, panas am awak sudah. Bulik ka rumah saminggu ha pulang. Kalau sudah bulik ka rumah saminggu tu ikam tatinggal pelajaran kita kacau am sudah. Hafalan tatinggal, catatan tatinggal. Mun sawat saminggu bulik kada bersemangat lagi sekolah sudah. Kenapa yu kada paham lagi sudah pelajarannya. Urang menyambung tarus pelajaran sedangkan kita tatinggal. Membaca lawan kawan kada kuler, akhirnya kita tatinggal lagi sudah, seadanya lagi sudah. Nah, jangan kaya itu. Ya, Nah, jadi Ustaz mendoakan buhan ikam barataan, mudah-mudahan jadi orang-orang yang berhasil barataan. Mudah-mudahan jadi orang alim barataan. Mudah-mudahan ikam membahagiakan orang tua ikam. Senang mama abah ikam kalau ikam nih bulik ke rumah. Ya Allah, nih jadi imam, azan, kawa mimpin tahlil, dipraktikakan di sini. Sekolah Darussalam pulang, Martapura tuh lah, itu tasawuf belajar sehingga ketinggian tasawuf tadi itu kadang-kadang kada wani maju, pian aja gin ya, situ aja. Aku kada siap lagi, kada bersih hati lagi nah jar. Nah, akhirnya kada hakun maju, ada kita kada. Dahulu pesan almarhum Guru Abul Hasan, abahnya Amin Hasan dah. Jadi jar sidin, bila ikam disuruh orang di kampung, ikam bisa haja. Bila orang menyuruh, dasar bujur menyuruh, maju jar sidin. Jangan betutunjulan. Jangan situ aja kan. Ada situ aja, situ aja, situ, situ aja. Ada situ aja, situ. Sampai doa salamat nah, taputar-putar barataan, kada yang bisanya, padahal bisa aja, cuma kada hakun. Jangan. Maju jar sidin. Daripada nang kada bisa nang maju. Daripada nang sakali ikam kada hakun maju, ikam bagamis. Sakalinya ikam kada hakun maju jadi imam. Jadi sakalinya ada orang nang maju, bah aku barang jadi imam ja. Pas salah, haru ikam kada sah sembahyang. Ya lah, Fatihah kada sah, kada bujur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ya. Hah, apa ikam? Ikam salah lah. Salah. Kenapa? Ikam kada hakun. Nang kedua, daripada bubuhan Wahabi. Wahabi, bubuhan apa? Wow, wow, tahu lah. Wahabi. Bubuhan orang-orang nang sembahyang misalnya nah. Bilanya sembahyang, misalnya tuh lah sembahyang. Nah, ada kita ini kan sembahyang paling rapi sudah sembahyang orang ahli sunnah, bubuhan sunnah. Allahu Akbar, nah, nyaman jua. Karena ikam kada hakun jadi imam, akhirnya buhannya nang maju. Salawar ngen sini ya. Habis itu pulang nah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, muhanya gin langsung sangar inya. Kena pulang tahiyatnya, at-tahiyatu. Gerak-gerak berataan. Ada kita bagus sembahyang, Allahu Akbar, rapi banar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, kaya ikam. Tiwas ikam dah hakun jadi imam. Coba Allah, coba ikam. Jadi bila orang menyuruh jar sidin bahari, bila orang menyuruh maju aja lagi. Nah, kita bisa nah maju nah rapi nah. Bah, kena jadi buhan bibinian nang di kampung, masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaq fasawwa. Bah, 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 bah. Masya Allah, banyak orangnya datangan. Asal ikam tadi pas bacaan bujur-bujur. Jadi bila belajar barataan imam, ikam pak orang pesantren itu cirinya tahulah bacaan Qur'annya bujur, ayat bujur baca. Allah nah sembahyang jangan nah Allah. Allahu Akbar. Atau terlalu nang Allahu Akbar. Pokoknya orang pondokan tuh kada boleh lagi sembahyang nang kayak kanakan bahari. Nah, ya. Kasihan kawan diangkat. Nah, belajaran. Jadi bujur-bujur cirinya bila ikam sembahyang bujur nah Allah nah. Atau kayak ini boleh, kayak nang kayak ini boleh. Penting pasakan jangan, tapi yang dipingkuti talinganya Allah. Pasakan aja. Ada jua orang sembahyang Allah. Rukuk. Allah. Jadi habisakan Allahu Akbar. Jangan Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Itu kan jangan. Itu sambahyang tuh. Jadi Jadi ciri khas kita orang pondokan tuh sembahyangnya bagus. Kenapa ya? Karena kita menuntut ilmu. Sallu kama raitumuni. Alfa sallallahu ala zainil wujud man sa semoga bermanfaat. Mudah-mudahan kita mendapatkan selamat dunia akhirat. Mudah-mudahan kalian telah jadi pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bertakwa akan menyambung daripada risalahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala panjang umur kita, Allah Ta'ala murah rezeki kita, mudah-mudahan guru-guru kita sehat walafiat, mudah-mudahan hajat-hajat mereka, hajat kedua orang tua kita, barataan muslim muslimat, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana min ibadika shalihin. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana min ibadika shalihin. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana min ibadika shalihin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillah.